da sam ja, a ti da si nama. Da li tada bi željela ljubav među nama? Antivakcinđija da sam ja, da li bi bio tvoj? Da li tada bi dijelila sa mnom život svoj? Zaraženim bih rukama grlio te nježno. Da li bi me ti voljela iskreno i vječno? Kad bih bio konspirđija ja na internetu, što bih tada predstavljao u životu tvom? Vidim te gdje odlaziš, gledam te sa tugom. Bez tebe bit ću izgubljen, nemoj poći drugom. Antivakcinđija da sam ja, a ti da si dama. Da li tada bi željela ljubav među nama?